Ozeveren indiren likleri ozeveren, insane ki Çin son sasbir merakana golmus, yüzila filozofalar da bilim insanlarına kadar birçok kişinin ilgisini çekmiştir. Space and the universe have been an endless source of curiosity for humanity, captivating philosophers and scientists for centuries. Gozala birdigine uzananıldılar, galaksiler, kara dilaykala ve kozmik olaylar, sadisvar olusumuza der sorular değil, aynı zamanda teknoloji ve bilim alanında ilerlemeyi de teşvik etmiştir. The stars, galaxies, black holes, and cosmic events stretching as far as the eye can see have not only sparked questions about our existence but have also encouraged progress in science and technology. 1. Uzyan tanm ve ocelikleri uze, evren inceri kalanda elan devsa ve bos bir alan gibi gorunse de tamame bos dengildir. Space may seem like a vast, empty area that separates the rest of the universe, but it is not entirely void. Bu geniş bozluk, enerji dalgalar, radyasyon, cosmic toz, ve nadiren de olsa gaz gibi maddelerle doludur. This immense vacuum is filled with energy waves, radiation, cosmic dust, and occasionally gases. Atmosferimizin örtüsünde basılayan bu bölge, insanların dünya not tesine der olan kesif sabaların yogun lasradig bir alandır. Starting beyond our atmosphere, this region is a focus for humanity's efforts to explore beyond Earth. Uzyan fiziksel koşullar sandirez zorludur. Basınç yok deniz kadar, skaklar mutlak sıfıra kadar düşebilir ve radyasyon seviyesi olumsuz olabilir. The physical conditions of space are extremely harsh. Pressure is almost negligible, temperatures can drop to absolute zero, and radiation levels can be deadly. Bunaragmanin Senk, bu ortamada selsmak ve yaşamak için uze araslar, koruyucu gisayla ve ileri düzey teknolojiler geliştirmiştir. Yet, humanity has developed spacecraft, protective suits, and advanced technologies to work and live in such an environment. 2. Evrenin kokeni ve büyük patlama tevrisi evrenin kokanaynder yan kabul guaran tevri, büyük patlama, Big Bang, tevrisidir. The most widely accepted theory about the origin of the universe is the Big Bang theory. Bu tevriye guara evren, baslangsta sandiras yogun veskak bir noktadan genişlemeye baslams ve bugün ku halini almıştır. According to this theory, the universe began to expand from an extremely dense and hot point, taking its current form. Evrenin genişlemesi, hala devam eden bir şoristör ve bu genişlemenin sonucunda galaksiler birbirine uzaklaşmakta. The expansion of the universe is an ongoing process, causing galaxies to move away from one another. Edwin Hubble and Gozimleri, bu genişlemenin doğrudan karşılığında biri olmuştur. Edwin Hubble's observations were among the direct pieces of evidence for this expansion. Bununyan SRA cosmic microdalga arc plan radyasyonu, evrenina kendonemine der bilgi veren bidiger o namely cart 3. Additionally, the cosmic microwave background radiation provides significant insights into the early stages of the universe. 3. Galaksiler systemleri evren, galaksiler adverle mirayiralarka devsaya peserir. The universe contains billions of massive structures called galaxies. Habir galaxy, slar, gezegenler, tos bulutlar ve sisitli cosmic sistemler de olusur. Each galaxy is made up of stars, planets, clouds of dust, and various cosmic bodies. Bizim galaksimiz olan somonyolu, 100 milyardan fazla izrin bir sarmal galaksidir. Our galaxy, the Milky Way, is a spiral galaxy containing over 100 billion stars. Galaksilerin merkezinde genellikle superkütleli bir kara delik bulunur. Supermassive black holes are usually located at the center of galaxies. Bu kara delikler, galaksinin yapısını stabilize etmekle kalmaz. Aynı zamanda SGN ve maddelerin balkasmayalag bir sekim alan yaratır. These black holes not only stabilize the structure of the galaxy but also create a gravitational field from which even light cannot escape. 4.
Gun sistemi vegezagen labizim bulundugomus gun sistemi, beetles olan guns in itrapnda donan sekis gejenge, on laka udu, asteroid kushaklar vase size kusuk goxismide olusur. Our solar system consists of 8 planets, dozens of moons, asteroid belts, and countless smaller celestial bodies orbiting a star, the Sun. Dunya, bu gezegenlerden sadis biridir ve yasvamba oldungu bilinente gezegendir. Earth is one of these planets and the only one known to harbor life. Gun systemindeki gezegenler, is ve dies gezegenler olarak ikiye ayrılır. The planets in the solar system are divided into inner and outer planets. Is gezegenler kayal kaplarla bilineaken, dies gezegenler gazdevleri olarak adlandırılır. The inner planets are known for their rocky structures, while the outer planets are called gas giants. Mars, Venus, Jupiter ve Saturn gibi gezegenlerin atmospheric ve jeolojik yapılar, bilim insanları için büyük bir merak konusudur. The atmospheric and geological structures of planets like Mars, Venus, Jupiter, and Saturn are of great interest to scientists. 5. Kara delikala ve neutronalslar kara delikalar. Zranyasam dongusununsan asmalandan bilinde olusan, olaganushtu dirisidiyogun cosmic yaplar. Black holes are extraordinarily dense cosmic structures formed during the final stages of a star's life cycle. Yorganiluklar o kadar fazla ki, eski dahi se kimlerinden kasamaz. Their density is so extreme that even light cannot escape their gravitational pull. Neutronalslar ise baska bir sun asma olarak bilinir. Bunlar, devlzran patlama sonuçusuk mesiyele olusur. Neutron stars are another end stage, formed by the collapse of massive stars following a supernova explosion. Kusuk boyutirana ragmanin anilmaz dirisid yogun olan neutronalslar, sradan bir kupseka by okulu gundeki madanin milyonlar ka tanagragda olla bilechegi bir yapda. Despite their small size, neutron stars are incredibly dense. A sugar cube-sized amount of their matter could weigh millions of tons. 6. Evrenin sonu hakkında tevriler evrenin baslank hakkında sesitli tevriler olduğu gibi, sonu hakkında da birçok hipotez bulunmakta. Just as there are various theories about the beginning of the universe, there are many hypotheses about its end. Büyük sokus, Big Crunch, Büyük donma, Big Freeze, ve büyük atılma, Big Rip. Bu tevriler arasında the Big Crunch, Big Freeze, and Big Rip are among these theories. Büyük donma tevrisine göre evrenin genişlemesi durmadan devam edisk ve nihayetinde enerji seviyeleri dengelenecektir. According to the Big Freeze theory, the universe's expansion will continue indefinitely until energy levels equalize. Bu diyorum, zran tükenmesi ve evrenin kernel bir gelmesiyle sonuçlanabilir. This could result in the stars burning out and the universe turning into darkness. 7. İnsan ve uzek sefaleri, insanın bilim ve teknoloji alanında kaydettiğiyle gözler önüne serildiğince büyük başarılar. Space exploration is another great achievement that showcases humanity's progress in science and technology. El kodu gonderiminde itivare insank, aya initiapms, masa uze araslar gondermis ve gezegenimizin ottesindekilslar in selimister. From the launch of the first satellite, humanity has landed on the moon, sent spacecraft to Mars, and studied stars beyond our planet. Uze arsastırmalar, sadis bilimsel bilgiye ulaşmaya değil, aynı zamanda gelecekteki hayata kalma stratejilerimizi geliştirmeyi de hedeflemektedir. Space research aims not only to acquire scientific knowledge but also to develop survival strategies for the future. Dünyadaki dogal kaynakların tükenmesi ve savrizal felaketlerin artması, gezegenlerde yaşam arayanlar adımestiyor. The depletion of natural resources on Earth and the increase in environmental disasters have accelerated the search for life on other planets. Sonu söze ve evren hakkında organized ve keşfedilesk daha çok bulunmakta. There is still much to learn and discover about space and the universe. Evrenin genişliği,
insanel high algochununsen ranzorla maya devamede irkane, harbir ke sifieni sorular da bera berinte geder mektedir. As the vastness of the universe continues to push the boundaries of human imagination, every new discovery brings along new questions. Uzia dirin clarinde ki buson susmusera, insanel bilgie dudugu asanbir yansums. This endless journey into the depths of space reflects humanity's thirst for knowledge,